Puilano lamsogo khajani takhuk tai bukhuk chwngno Risa TV News haba nokni bisingtwi. Ang tongo norokni loge Sampli Jamatia, naitongni choya kwrwi chini mangpilini bisingtwi. MDC Prasmit Debbarma chongmari kwplai wngmani yagulo noi Halahari Asrambari Constitution bai khopjak rwngnokni Inspector Maharani bai meeting khlaiwi 5 bosorni bagwi kaisa TTAADC rwngnok adopt khlainani kok salaikha. Tini chongmarini yagulo ani ang je bachamani 9 Halhali Asrambarini, tini Halhali site o, lai thangnai o Asrambari site o ani IS ang visit khlaikha. Visit khaimani khe naharmung mano je, je ani je constituency ni under o je TTAADC ni je school tongmani, a school ni infrastructure hoite nini furniture hoite students, every teachers, borokni jotto data collect khaikha. Data khaimani yagulo ang ayang to kaisa school adopt khainani hinwi sajak khlainai. Ani hingkai emon wngwi tongkha, Halhali dige kaisa part, Ashram dige dige kaisa part. Hingkai tabuk emon obostha, Asrambari dige simi kaisa adopt khaikai Halhali ni borok chajak wngnai. Yango Halhali ni dige kaisa khaikai Asrambari ni borok chajak wngnai. So aboni bagwi ang decision khaikha, ang duita school adopt khainai, kaisa hingkai Asrambari side ni, tei kaisa hingkai Halhali side ni. Hingkai abono twino tini chwng meeting khlaikha, meeting khaimani yagulo chwng decision khailaikha kaisa school, o school ni bumung hingkai Sabdanpara English Medium JB School. Sabdanpara English Medium JB School. O school no ang adopt khaisinai 5 years ni bagwi. Ani tenure je tongmani 5 years, o 5 years jotwi ang o school ni everything, cherairokni ja nangmani, school ni ja nangmani, tam tamo samung khlai nangmani, jottono ang abo khlainai. A jagao jodi tutor jodi a jaga jodi rina nangkhe, a tutor bo ang rinai, ani own pocket ni hoiteno ang bono bo monthly salary rinai. Hingkai tini ani logi tongo chini sub JDO, sub JDO ni tongmani karon hingke sub JDO office bai IS office borok nanglaijak, hingke bini office o hapkha, belai kaham no. Hingke chini yango IS sub tongo, bo bai kaham kok salaikha. Karon naharmung mano je ang naio tabuk kwbangma je gwnangni bwsarok, borok to chini amo hai TTAADC ni school rogo borok bini cherairokno poriliya. Borok jottono jani jani school, mane school kaham kaham nijini cherairokno borok porinani naio. Karon hingke je chukya bwsarok, je nukhung chukya borok simino tabuk Bengali medium o amo hai khe school free school o pori tongsio. Hingke kintu hai phano chwng a jaga rogo chwng better quality education riwi maya borokno. Hingke ani naharmung abono tongnai, ani mo 5 years o ang je mansak, o je ang school adopt khlaimani, a jaga o 50 student phano wngthun, 100 student phano wngthun, jesuk phano student wngthun, o student rokno better quality education rinani abono ani naharmung. Karon hingke ani period paithangmani yagulo bo jodi o cherairokno ang jodi kaham education ri thangma khe, ang bo ekdin salsa saimannai, o cherairok torwi logwi doctor, engineer jesa phano wngthun, ang bo kaisa proud feel khai saimannai. Ang MDC tongphuru amo hai duita school no adopt khaimani yagulo a jagani student rok tini mo hai mo hai position thangsoikha, o jorao hingke ang proud feel khai kok saimanano, abono ani naharmung. Main hingke education jotton se chini nangkukmani, education jodi chwng education no chwng jodi chwng establish khlai thangmano hingke chwng jotto way o no thangwi samung khlai mano. So aboni bagwino mo jorao hingke Bengali medium ni sai English medium ni onek demand tongo. Jekuno competition wngthun, jekuno exam wngthun, a jagao English medium ni student no bisi priority riwo. A jagao jekuno exam wngthun, English medium ni student no joto exam no crack khaimano. Aboni bagwino ang specially je Sabdan Chaudhary Para JB English Medium School no ang choose khaikha. Norok lukurok bo nuknai, 5 years o o school ni infrastructure ang bahai khe development khai, abo ang tabuk saliya, 5 years ni pore ang kok sanai. Hambai jotono no.